Say Kenya Kwanza is killing devolution in Kenya. Period. Mheshimiwa, nĩweka nesa twambĩĩa vu ngewa ĩsu ya mbesa na treasury, katwasi kũselesya mbesa ila siele kwĩtha iũka katika counties. Na ve ĩkũlyo yĩngĩ yĩkumĩla. Ta ma governors kana ta county governments, mũno mweya ĩũlũ wa share ĩla yele kuma kwa National Treasury kana kwa Exchequer. Lakini mũyĩkũea ngewa ya own source revenue kana mbesa ila mũkũmbanĩa ta koti kuma kwa ene nthĩ menyu. Nĩketha ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ nĩmekwĩva koti kwa kaunti ya Masakũ. Very good. Yu ti ĩkũlyo syo. What is happening? Kana kĩla kĩkwĩkĩka oyu, mbesa iũkolany'a. Ndiũkwĩa iũkolany'a. In case ya Masakũ last financial year, nĩtũnathengeeie karibu bilioni 2. This year it will expect to be around 2.2 billion. Koti ũla ũkwĩwa nĩ ene nthĩ ma Masakũ. Koti ũla ũkwĩwa ene nthĩ. Na kĩndũ kyu no kĩndũ kĩ laisi. Nũndũ vai, oyu kaunti ya Masakũ ndwĩ vandũ wĩva ũthi, ona ũkaũngamia ngalĩ vandũ stage wĩve. Ndwĩva, ũkembo, cash. Ndwĩva cash. Mbesa isu wĩkĩa katika online banking. Na mbesa isu sya account va Central Bank, still under national government. Ĩla twasienda, ve process ĩla twatĩaa tũkwate mbesa isu. Na mbesa isu nĩsyo ũkwĩw'a, yu ta yu ũkwĩw'a tiasie twĩvie andũ, embwe ndawa ikaua within a certain period of time, syĩndũ, twĩndũ tũno basic. Nĩtwo tũkũna. So the money is there. It can be accounted. National government nĩ account for that money. Nũndũ imo menasyo. Ti ithyĩ twĩ nasyo. It is, nĩ so shameful for anybody in national government kũneenea kĩndũ takyo. Nũndũ mbesa isu onthe teekĩa akauntinĩ. Kĩmwĩao pe ũndũ ũla tĩatĩaa laid down, mbika ikesa approviwa nĩ controller of budget. Nĩ kana syĩsa itwĩka